Madam, misie, bonswar. Bienveni a tous dan Zournal an Kreol. Mo swet ou enn bonn ane 2024. Tous nos meilleurs vœux à ou e ou lafami. Sa nouvo lane la finn koumanse pou boukou bann Morisien dan latradision avek reveyon minwi. Son petar ek fe dartifis inn rezone atraver pei pou signal larive 2024. An fami, dan lakaz, lor laplaz ouswa lor sime, sete enn moman lazwa ki finn rasanble bann pros. E la, mo propoz ou pou reviv ansam sa reveyon la. Alor ki bann revey pe montre bann premie segonn enn nouvo lane, li enn tradision pou bann Morisien pou et dan bon landrwa pou akeyir li. Plizier parmi zot ti lakaz ek an fami, lezot ti lor laplaz. Minwi, petar bann Morisien pe rivaliz avek bann gran lotel ki sitie lor bor laplaz. Tanmie pou siblim lesiel. Inpe plis alinteryer pei, bann sime ti anime inpe partou. Bann ti plezir pandan sware reveyon pou bann zanfan. Ek bann pli gran debalaz pou lezot ki ena enn gran konviksion ki sonn petar pou invit boner. Avek bann dekalaz orer, bizin omwin 26 er pou ki tou landrwa dan lemond pas depi enn lane a enn lot. Moris finn sonn so bann petar apre Lostrali ek Lazi, bann premie ki'nn baskil lor sa lane la. Premie Minis, so mesaz tradisionel a lokazion lane pou difize zordi ver 8 er aswar lor MBCN, MBC 2, MBC 3, MBC HD ek MBC Sat, ek osi lor radio Kool FM, Radio Maurice ek Best FM. Boukou bann Morisien inn koumans nouvo lane avek lapriyer. Bann lie de kilt dan pei ti bien ranpli zordi gramatin. An zeneral, se bann lapriyer pou lape, lazwa ek prosperite. Nou finn al dan plizier plas lapriyer zordi gramatin, reportaz. Sa premie zour de lan la, ena boukou dimoun ki tourn zot ver Bondie pou demar lane sou bann meyer kondision. Bann fami morisienn inn al dan bann diferan lie de kilt, kom sete leka a la Katedral Sin-Lwi, kot finn ena premie lames 2024. Me lefet ki nou krwayan, nou kone ki nou bizin lafors la pou nou avans devan. Vini pou demann lasante, travay. Koumsi pou nou, le premie, nou koumans avek lapriyer, ek nou, parski ena enn long lane ki nou ena pou ale. Lape, me osi sikse, lasante, laprosperite, linite familial ou ankor larmoni dan lekoup. Ti ena boukou dimoun a Ganga Talao ki'nn al fer lapriyer an fami. Nou bien bizin fer enn lapriyer letan nou koumans nou lazourne, le 1er zanvie, parski sa, li pou aport nou boukou kiksoz, on dir enn lape. Nou koumans avek lapriyer pou ki nou lane pas bien. Nou demann laprosperite, lazwa, e donn nou boner, donn nou kouraz pou nou konbat tou bann o e deba ki pe vini devan. Ensi ki a Leben Mariammen Kovil, kot bann fami tamoul ti ale depi bien boner gramatin. Kan premie zour lane, touletan nou fer enn devwar pou vinn Leben Mariammen Kovil isi, ant fami, nou vinn la pou demann Parashakti, amenn Parashakti so benediksion pou nou kapav pas nou lane bien. Nou vinn Kovil azordi, le 1er zanvie, pou bien debit lane. E sirtou le 1er zanvie, se pou pran benediksion amenn o Kovil. e donk pou gagn so benediksion toutolong de lane. Ek dan Mandiram, Sri Prasanna Venkateswara Temple a La Laura a Saint-Pierre. Zordi enn gran zour, le 1er. Touletan nou bizin koumans nou 1er zanvie par lapriyer, par nou Bondie, parski san li nou pa pou arive zame, parski li dir san li enn fey pa bouze. E le 1er zanvie, se enn zour kot nou kapav rasanble tout lafami, setadir granper, papa, ainsi de suite, ziska pli peti zanfan. Koumans enn nouvo lane par bann lapriyer, se enn pwin komin ki ena dan plizier kiltir. Nou priye ansam dan enn mem elan pou ki lane la li favorab a tou le nivo. Se osi moman propis pou dir bann swe de boner ek de prosperite. Zordi se zourne mondial lape. Gramatin ti ena enn lames dan katedral Sin-Lwi par Komision Zistis ek Lape. Lames la inn fer lor tem sekirite routier. Dan so omeli, Monsegner Jean-Michael Durhône inn fer apel a bann Morisien pou ena enn meyer konportman lor larout pou diminie bann aksidan. Epi Alain Jeannot, manm Komision Pe ek Zistis, inn fer apel a enn sanzman mantalite lor larout. Legliz finn deside azordi, nou finn priye e nou finn pran langazman pou nou asir nou ki nou fer nou bann larout vinn bann espas de pe olie bann espas de ger. Larout, koumadir, vinn enn, pou mwa defwa, li vinn bien enn lie de lindisiplinn. Li enn lie, koumadir, yer la, tou seki nou resevwar kom valer, tou seki nou resevwar kom manier de viv, me koumadir, yer la, lor larout, li nepli existe sa. Konstrir lape lor larout, petet se sanz nou manier kondwir. Mo krwar li bien inportan. Si ou santi, koumadir, ou fek gagn lager ek ou madam, ou pe lager ek ou zanfan, me avan pran loto la, al soufle enn bon kout. Pa, koumadir, pran volan la avek violans. Parski yer la, se vre ki ou kapav perdi ou mwayin e ki ou pou kapav fer bann kiksoz ki ou pa panse. Me nou responsabilite, enn zour, enn teolozien pe dir sa, li a trwa fason. Enn responsabilite anver momem, enn responsabilite anver lot pli pros de mwa, me enn responsabilite kom sitwayin d'enn pei. 1er zanvie, se enn zour repo pou sertin. Apre enn long lanwit kot zot inn al dormi tar pou fer reveyon, se osi enn zour pou al vizit lafami e bann pros e la partaz enn bon repa ansam. Nou finn al zwenn bann Morisien e bann fami azordi, nou get enn kout kouma zot pe fet lane. Apre enn lanwit festiv, bann lari ti plito dezer gramatin. Ti ena tigit dimoun dan sa vilaz sant pei. Parmi bann lev to, ena bann ki pou zot, ritiel gramatin enn 1er zanvie pa sanze. La, mo al simitier, apre mo pou al get mo mama. La, demin, mo bann zanfan pou vini, pou vinn get mwa lakaz. La, nou pou prepar enn dezene ant fami, bann zanfan, ti zanfan. Lazourne, li pas esansielman avek bann pros, mem bann ki nepli dan sa mond la. Azordi, lapriyer, answit, fer bonzour a bann granparan e tou. Se enn koutim, sak lane nou vizit nou bann granparan, enn ti blessing avek zot. Azordi ki mo pou al fer lafet, parski yer mo pa'nn fer reveyon. Mo al enn tipe sipermarse, ti pla ant fami, ti zanfan. Sa premie zour lan, sertin pe pas li dan travay. Ena inpe kliyan vini gramatin, la li enn tipe mos, apre midi, bann la kapav revini ankor. E zordi, salon kwafer, nou koumanse. Nou terminn nou travay zordi bien avek mo bann koleg ki koup seve pandan boukou bann lane. Nou koumans nou lane avek bote. Kelke fami inn swazir pou pas reveyon Sin Silves ek 1er zanvie an mod kanping. Nou pas enn bon moman ant fami, Yazan, belfi, epi ti zanfan pou reveyon. Le 1er osi parey. Demin, nou pou al lamezon. Demin, 2 zanvie, bann festivite Nouvel An pou kontigne dan pei, ke se swa an fami, alamezon ou laplaz, amwin ki dam natir li zwe trouble fet. An sa 1er zanvie 2024 la, ena de tifi ki finn ne dan lopital Candos. Toulede inn ne par sezarienn. Bann bebe la ek zot mama, zot tou, zot an bonn sante. Le 18 desam, CEB ti anrezistre enn rekor istorik lor konsomasion kouran, 508,4 megawat. E pou sa mwa zanvie la, CEB pe prevwar enn konsomasion 510 megawat pandan bann er de pwint. E pou reponn a sa demann la, li finn fini finaliz enn nouvo plan pou lane 2024. Bann detay dan sa reportaz la. 9h48, zedi 28 desam, konsomasion kouran dan pei ti tourn otour 450 megawat. Enn demann plizoumwin normal a sa ler pou enn mwa desam la. Distribision li asire an parti par stasion Saint-Louis ki zener li tousel anviron 100 megawat kouran ant 6h a minwi. E si konsomasion depas 508 megawat dan pei, kouma sa ti arive le 18 desam dernie, kouma pou fer pou reponn a sa sitiasion la? Bann moter, kat moter ki an standby dan lastasion de Fort Victoria. Nou ena enn moter ki an standby dan lastasion de Fort George. Nou ena trwa moter ki an standby dan lastasion de Nicolet. Nou ena bann moter ki standby pou bann idro, Champagne e Ferney. Zeneralman, nou gard nou bann idro an standby. Kan nou ariv dan bann ler de pwint, si demann la depase vinn 510, 515, 520 megawat, definitivman nou pou demar tou sa bann moter la. Ver lami zanvie, alor ki bann aktivite ekonomik pou tourn a plin rezim e ki si saler persiste, pe prevwar enn nouvo konsomasion rekor. Li pou kapav depas enn fwa la 510 megawat. Fas a demann ki pe ogmante, CEB finn met an plas enn plan kontinzans ki konpran bann zenerater an mod vey ek bann tirbinn a gaz. Sa lane la, CEB pe prevwar antrot ki mazorite so bann moter zot pou an mod maintenance an iver apartir mwa me. Ena osi enn nouvo sistem stokaz lenerzi 20 megawat ki pou rant an servis dan substation La Maurie dan bann zour ki pe vini. Se pli gran stokaz ki nou ena a Moris ki fek fini devlope an desam. Li pou rant an operasion apartir de zanvie 2024. Aswar, lenerzi an plis parski ena boukou moter lor rezo. Sa batri la, li pran sa excess energy la, li pran sa bann lenerzi an plis la. Apre, li stok li. Kouma ariv enn ler de pwint, kan so batri fini ranpli, nou servi sa lenerzi ki nou pran depi aswar la, nou desarz li pandan ler de pwint. E lepok lete, nou sey minimiz inpe lor nou nonb de masinn ki sorti pou maintenans, me nou pa anpes zot sorti, parski biensir, ena bann santral kouma bann IPP, bizin prepar zot pou lakoup ki koumanse apartir zilye. Nou permet pli boukou moter sorti dan period liver, kot demann pli ba. CEB ena osi bann pano fotovoltaik ki kontribie ziska enn maximum 85 megawat dan fournitir kouran. Mo retrouv ou apre enn paz pib. Aletranze, finn ena 21 seism dan pei Zapon azordi. Enn ladan li magnitid 7,5. E la, sa pei la inn emet enn alert tsunami. Bann abitan lor bann lakot pe bizin evakie ver bann rezion an oter, kapav ena bann vag ziska 5 met. Pou linstan, bann otorite napa finn kominik okenn linformasion si pa ena blese ouswa si ena bann dega materyel. Nou get meteo, sitiasion zeneral, ena enn vey de forte pli an viger dan Moris ziska 10h gramatin demin. Previzion pou prosenn 24 er, letan pou res niaze dan Moris avek bann lapli intermitan ek modere par moman. Lapli pou vinn plis frekan avek loraz apartir zordi swar, kapav osi ena brouyar lor bann oter. Demin pou touzour fer letan lapli dan Moris. Pou ena divan depi nor-es ant 10 ek 20 kilomet par er. Lamer pou azite andeor brizan avek bann vag 2 met. Sa bann vag la pou vinn pli for kan ena lapli loraz. Ainsi, meteo pe dekonsey dimoun pou al dan lamer kan ena loraz. Soley pou leve demin 5h33 ek kouse soley 18h53. Linformasion terminn isi. Mersi pou latansion. Bonn fet e bonn ane 2024. Madam, misie, bonn sware.